Mata Tripureshwari mundini kaisa mangpili kasawi faikya mangpili o nugui mankha je khoroksa pondit yakung musuwui mwtai ni phaisingkha achuk tongmani. O mangpili jephru social media kaisa phaio video viral wngthangkha. Omo bai baksa borok rok kha chajakliya mwtai ni phaisinggo purohit ni mwtai hai yakung fologoi achuk tongmani lukurok nugui belai kha khamjaka. Chwng uram social media o mangpili kaisa phaima nugo. Mata Tripureshwari mondiro o lukik bai keboni saka bo mwtai hamani keboni saka bo mwtai kolmani keboni saka bo mwtai kobloi mwsalai tonglaima hai mangpili kaisa phaimani nugo amtwui hai o lukik mangpili rok chini bwskango kaisa phaimani pore tabuk social media o khoroksa Tripureshwari mondir ni purohit ni yakung fologoi mwtai ni phaising achukmani nugui borok rok belai no kha thwijak. Tamoni hinkhe Mata Tripureshwari ni borok rok jotono kha kwthar bai pobitro bwkha bai khaiui jotono manlaiui pusilai tonglaimani mangpili hingkhai norokhe o purohit ni yakung fologoi mwtai ni phaising achukmani nugui tamo sanani uchung kisa comment khai sadi.